Ki ar ngut ki chilok kiwa lai bam ja ha iwi i dukan khian wa em hajan ka yaw Khliehriat, da khyrngiat ki wow chem da ka ñiang da klaw ha ka pliang ja. Ini toh iwa da jia ha ka 2 tarik uni u bnai heipor kamwa 4:45 janmiet. Heiwa kini ki ar ngut da pan ja ki ar pliang, wei man mut ki wow bam da chem da ka ñiang da klaw wa yap ha kawi ka pliang ja. Neiliang ki tre dukan da ong kiwa da bakla, kamtæ kini ki ar ngut da mih noh ki napoh kani ka dukan. Da pyntip ki leh wa neidaw kani ka dukan toh kawa khian, ym em pyrtuid ka leh. Tangwa da sñiaw khia ki hadooh wa jia kamni deiwa kylli leh hadooh katwan man chngaiñ ya ki bru wa lai bam, wei da emkam ya ki bor sorkar wow lai peit lai sali bha ki yei khooid i jngiar ki dukan bam. का तो बात है, मिस्टेक हो जाता है कोई। इसमें तो होता है, वो तो खाने का मिस्टेक हो जाता है, इसमें तो कोई नहीं, नहीं, नहीं। मिस्टेक हो गया होगा। आपको कंप्लेन करेगा। का तो बात है, मिस्टेक हो जाता है कोई। इसमें तो होता है, वो तो खाने का मिस्टेक हो जाता है, इसमें तो कोई नहीं, नहीं, नहीं। मिस्टेक हो गया होगा। आपको कंप्लेन करेगा। का तो बात है, मिस्टेक हो जाता है कोई। इसमें तो होता है, वो तो खाने का मिस्टेक हो जाता है, इसमें तो कोई नहीं, नहीं, नहीं। मिस्टेक हो गया होगा। आपको कंप्लेन करेगा।